Meca, nun tardasti nada. Ye que toi naguando por ganate. Como gane yo, apuchines, guapu. Vas tener que convidame a un kebab mañana mínimo. Oi, sí, sí. Pero serás fartona. El kebab con patates y con salsas Gaya, por favor. No, no, esto nun terminó todavía. Ye'l meyor de tres. O sea.